El sombrerón de las montañas. En las montañas profundas de Guatemala, donde la neblina se enreda entre los pinos y el viento baja susurrando por los barrancos, se cuenta desde hace siglos la historia de una figura pequeña y oscura que aparece cuando la noche se vuelve espesa como tinta derramada. Los ancianos de los pueblos cercanos a Antigua Guatemala dicen que su sombra se desliza por los caminos empedrados y que su silueta se recorta contra la luna como un recuerdo que se niega a desaparecer. Lo llaman el sombrerón, aunque algunos prefieren no pronunciar su nombre en voz alta, porque creen que decirlo 3 veces puede atraerlo desde lo más hondo de la sierra. Se dice que es bajo de estatura, pero que su presencia llena el espacio como si fuera más grande que cualquier hombre, y que su sombrero, ancho y negro, parece absorber la luz de las estrellas. Sus botas diminutas no dejan huellas claras en la tierra húmeda, como si caminara apenas rozando el suelo, y su capa oscura ondea aunque no haya viento. En las aldeas cercanas al lago de Atitlán, los pescadores aseguran haber escuchado un silbido suave que nace desde la orilla cuando la bruma cubre el agua al anochecer. Dicen que ese silbido es dulce, casi hipnótico, como una melodía antigua que se aprende antes de nacer y que se recuerda sin saber por qué. El sombrerón no ataca con furia ni con estruendo, su poder es más sutil, más parecido a una canción que se instala en la mente y no permite descanso. Muchachas de cabello largo han despertado con trenzas perfectamente tejidas, apretadas con delicadeza, como si manos invisibles hubieran trabajado durante la madrugada. Las madres, temerosas, comenzaron a cortar el cabello de sus hijas o a cubrirlo con pañuelos antes de dormir, esperando así evitar la visita del enigmático visitante. En las tierras altas de Sierra de los Cuchumatanes, el eco del viento entre las rocas a veces parece repetir un nombre que nadie se atreve a confirmar. Hay quienes dicen que no es un ser maligno en el sentido común de la palabra, sino un espíritu antiguo, nacido de las montañas mismas, tan viejo como los árboles retorcidos que crecen en las cumbres. Otros afirman que fue un hombre alguna vez, condenado por un amor imposible que lo redujo en tamaño pero agrandó su sombra hasta volverla eterna. Las noches de luna llena son las más inquietantes, porque la claridad plateada dibuja su figura sobre las paredes de adobe y hace pensar que está más cerca de lo que parece. Un caballo amarrado puede amanecer con la crin trenzada de manera tan prolija que parece obra de un artesano paciente y obsesivo. Los perros no ladran cuando él pasa, apenas gimen y esconden el hocico entre las patas, como si reconocieran algo que los humanos no alcanzan a comprender. En una aldea cercana a Quetzaltenango, una joven juró haber visto unos ojos brillantes bajo el ala del sombrero, 2 puntos oscuros que reflejaban la luz como carbones encendidos. La muchacha contó que no sintió odio en esa mirada, sino una tristeza infinita que la dejó con el corazón apretado durante semanas. Desde entonces, muchos comenzaron a pensar que el sombrerón no busca dañar, sino acompañar en silencio, aunque su compañía resulte inquietante y difícil de soportar. Algunos relatos aseguran que se sienta al borde de las camas y susurra palabras incomprensibles, promesas que se deshacen al amanecer como la neblina sobre los cafetales. Las casas antiguas crujen cuando él entra, pero no por peso, sino por la memoria que despierta en la madera envejecida. Se dice que ama especialmente a las jóvenes de mirada soñadora, aquellas que pasan horas peinando su cabello junto a la ventana. Si encuentra una guitarra, la toca con dedos ágiles, arrancando notas suaves que parecen flotar entre los corredores oscuros. Quienes han escuchado esa música describen una mezcla de nostalgia y ternura que hace llorar sin saber exactamente por qué. En los pueblos cercanos a Chichicastenango, los mercados se llenan de historias sobre encuentros fugaces y pasos diminutos vistos al borde del camino. Un anciano narró que lo vio sentado sobre una piedra, mirando el horizonte como si esperara algo que jamás llegaría. Cuando intentó acercarse, la figura se desvaneció entre la bruma, dejando solo el olor a tierra mojada y hojas frescas. Hay noches en que el viento trae consigo un murmullo que parece pronunciar nombres propios, apenas audibles entre los pinos. Las familias colocan cruces de madera sobre las puertas, no como desafío, sino como gesto de protección respetuosa. Algunos aseguran que el sombrerón no cruza ciertos umbral si siente que no es bienvenido. Pero si una ventana queda abierta y una trenza descansa suelta sobre la almohada, la visita puede ser inevitable. Las historias más antiguas dicen que nació en tiempos coloniales, cuando los caminos eran apenas senderos de tierra y las leyendas se transmitían al calor del fogón. Otros lo relacionan con espíritus mayas que habitan las montañas, guardianes invisibles de secretos enterrados bajo la roca.
En las cercanías de Volcán de Agua, campesinos han afirmado ver una silueta pequeña recortada contra el fuego lejano del cielo al atardecer. No camina con prisa, su paso es lento, como si cada movimiento estuviera cargado de siglos de recuerdos. Hay quien asegura que su sombra es más grande que él mismo, proyectándose sobre los muros con una forma casi desproporcionada. Cuando desaparece, no deja rastro alguno, ni huellas ni marcas, solo una sensación de haber sido observado. Las jóvenes que han sentido su presencia hablan de un frío leve recorriéndoles la espalda, como una caricia helada. Sin embargo, ninguna puede describir con exactitud su rostro, el ala del sombrero siempre lo oculta. Algunos hombres valientes intentaron esperarlo despiertos, con lámparas encendidas y rosarios en la mano, pero el sueño los venció sin explicación, y al amanecer encontraron pequeñas trenzas enredadas entre sus propias mantas. Se cuenta que detesta el desorden y que prefiere los cabellos largos y brillantes, como hilos de noche. En una ocasión, una madre dejó un espejo frente a la cama de su hija, esperando capturar su reflejo. Al día siguiente, el espejo apareció cubierto por una fina capa de polvo, como si nadie se hubiera acercado jamás. Los rumores dicen que no soporta verse a sí mismo, que su condena es vagar sin reconocer su propio rostro. En las montañas más apartadas, donde el silencio es tan profundo que duele, su silbido resuena con claridad inquietante. Algunos viajeros han extraviado el camino tras seguir esa melodía, convencidos de que alguien los guiaba. Cuando finalmente regresan al sendero, no saben explicar cómo perdieron tantas horas. Las leyendas varían de pueblo en pueblo, pero todas coinciden en la figura pequeña y el sombrero inmenso. Un detalle constante es la tristeza que lo rodea, como una nube invisible que jamás se disipa. Hay quienes creen que si alguien lograra hablarle sin miedo, descubriría la razón de su eterno deambular, pero hasta ahora, nadie ha tenido el valor suficiente para sostenerle la mirada bajo el ala oscura. Las noches continúan cayendo sobre Guatemala con la misma densidad de siempre, y las montañas guardan sus secretos con paciencia ancestral. El sombrerón sigue siendo un susurro entre los pinos, una trenza tejida en la oscuridad y una canción que flota en el aire frío antes del amanecer. Y mientras haya cabellos largos brillando bajo la luna y ventanas abiertas hacia la sierra, su figura pequeña y su gran sombrero seguirán formando parte del corazón inquieto de las montañas. La madrugada siguiente a cada visita parece más pesada que las demás, como si el aire quedara impregnado de una presencia que nadie logra nombrar sin estremecerse. En las laderas cercanas a Volcán Tejumulco, algunos pastores han asegurado ver una figura diminuta recortada contra el cielo gris, inmóvil durante horas, como una estatua viva vigilando los valles. Las campanas lejanas de las iglesias suenan distintas cuando él ronda, con un eco prolongado que se pierde entre las montañas. Cuentan que el sombrerón siente una atracción particular por las casas donde hay risas jóvenes y sueños recién estrenados. No entra con violencia ni rompe puertas, simplemente aparece, como si siempre hubiera estado allí, aguardando en un rincón oscuro. Su sombrero, amplio y rígido, proyecta una sombra que cubre casi toda la habitación, transformando la pinambre en un espacio aún más profundo. En una aldea cercana a Huehuetenango, una joven comenzó a marchitarse sin causa aparente, suspirando cada noche como si escuchara un llamado distante. La muchacha afirmaba oír una guitarra rasgueando acordes suaves, notas que hablaban de promesas imposibles y caminos que no conducen a ningún lugar. Su familia, preocupada, encendía velas y rezaba hasta el amanecer, pero la melodía parecía filtrarse entre las llamas y el humo. Algunos dicen que el sombrerón no soporta el rechazo y que, cuando se siente ignorado, intensifica su presencia con susurros persistentes. Las trenzas que deja no son simples adornos, están tejidas con una precisión casi obsesiva, como si cada cruce de cabello guardara un mensaje secreto. Hay quienes creen que esas trenzas son una forma de marcar territorio, un lazo silencioso entre él y la persona elegida. En las cercanías del lago de Izabal, pescadores nocturnos han escuchado pasos sobre los muelles de madera, pequeños pero firmes, acompañados de un silbido melancólico. Cuando se asoman, no ven más que la superficie oscura del agua, apenas ondulada por el viento. Las montañas parecen responderle, devolviendo su silbido en forma de eco prolongado, como si la tierra misma lo reconociera. Una anciana de Totonicapán contaba que su abuela ya hablaba de él cuando ella era niña, describiéndolo con la misma mezcla de temor y compasión. Según esa versión, fue maldecido por enamorarse de alguien que jamás pudo corresponderle, quedando condenado a vagar eternamente entre las montañas.
Dicen que su tamaño reducido simboliza la pequeñez de su esperanza, mientras su sombrero representa el peso de su pena. Las noches sin luna son aún más inquietantes, porque entonces no hay sombra que lo delate ni reflejo que sugiera su presencia. Solo queda el sonido, ese silbido suave que se enreda en las ramas y se filtra bajo las puertas cerradas. Algunos hombres intentaron seguir la melodía con antorchas encendidas, convencidos de que podrían enfrentarlo. Pero las llamas comenzaron a titilar con fuerza inexplicable y el viento apagó cada luz antes de que pudieran avanzar demasiado. En una casa aislada entre cafetales, una joven dejó de peinarse por semanas, temerosa de atraer su atención. Aún así, despertó una mañana con una trenza diminuta escondida entre los mechens sueltos, tan fina que parecía obra de manos invisibles y pacientes. La familia decidió llevarla a rezar a un santuario cercano, esperando romper cualquier vínculo invisible. Sin embargo, esa misma noche, la guitarra volvió a sonar, más lejana pero inconfundible. En los caminos de tierra que serpentean hacia Cobán, los viajeros hablan de una sombra que camina paralela a ellos cuando la niebla se espesa. No importa cuánto aceleren el paso, la sombra mantiene la misma distancia, ni más cerca ni más lejos. Hay quien afirma que, si uno se detiene por completo y respira hondo, puede escuchar una voz baja murmurando palabras antiguas. No son amenazas ni gritos, sino frases cargadas de una tristeza que parece atravesar generaciones. Algunos aseguran que el sombrerón siente envidia de los vivos, de su capacidad para amar sin cadenas invisibles. Otros creen que solo busca compañía, aunque su forma de acercarse provoque miedo y desvelo. En aldeas remotas, las madres aconsejan a sus hijas no dejar el cabello suelto al anochecer y evitar asomarse a la ventana cuando el viento silba demasiado dulce. La tradición se ha mantenido viva como un hilo que une pasado y presente, tan firme como las trenzas que él deja. Cuentan que una vez un joven intentó desafiarlo, burlándose de su pequeña estatura y su gran sombrero. Esa noche, el muchacho soñó con montañas interminables y un eco que repetía su nombre sin descanso, hasta que despertó empapado en sudor frío. No volvió a reírse jamás de la leyenda. El sombrerón continúa recorriendo los senderos ocultos, donde la vegetación cubre cualquier rastro de paso. Su figura se confunde con los troncos oscuros y las sombras alargadas de los pinos. Y mientras en las montañas de Guatemala sigan soplando vientos cargados de historias antiguas, su silbido seguirá viajando de valle en valle, buscando una ventana abierta y un cabello largo que brille bajo la noche. La tercera parte de la historia comienza en una noche particularmente fría, cuando la neblina descendió con tanta densidad sobre las montañas que parecía que el mundo se había reducido a unos cuantos pasos visibles. En los senderos que conducen hacia Quiché, los campesinos regresaban temprano a sus casas, inquietos por un presentimiento que no sabían explicar. El viento soplaba con un ritmo irregular, como si intentara imitar una melodía conocida por todos pero recordada solo a medias. Fue entonces cuando volvió a escucharse el silbido, más claro que nunca, afinado como una nota sostenida en el aire helado. Una joven llamada Isabel, conocida por su cabello oscuro y brillante que le llegaba hasta la cintura, sintió que ese sonido pronunciaba su nombre sin palabras. Intentó convencerse de que era imaginación suya, una jugarreta del cansancio o del murmullo constante de los pinos. Pero esa noche, mientras la luna se escondía tras nubes espesas, algo se movió junto a su ventana. No hubo golpes ni crujidos violentos, solo una sombra redonda proyectada contra la pared, inconfundible por la forma amplia del sombrero. Isabel permaneció inmóvil, con el corazón latiendo como tambor lejano en una fiesta apagada. El sombrerón no habló, simplemente se quedó allí, como si contemplara en silencio el interior de la habitación. Al amanecer, la joven descubrió una trenza delicada entrelazada en uno de sus mechens, tan fina que parecía tejida con paciencia infinita. En las montañas cercanas al volcán Acatenango, algunos pastores aseguraron haber visto una pequeña figura sentada sobre una roca alta, mirando el horizonte teñido de naranja. Decían que su postura no era amenazante, sino reflexiva, como la de alguien que contempla un recuerdo que no puede cambiar. La noticia del nuevo avistamiento se extendió rápidamente por las aldeas, acompañada de rezos y advertencias. Las madres comenzaron a contar historias más antiguas, relatos que hablaban de un origen todavía más remoto. Según esas versiones, el sombrerón nació del eco mismo de las montañas, de un suspiro atrapado entre piedra y cielo. Otros afirmaban que fue un trovador rechazado cuyo dolor se transformó en hechizo, encogiéndolo físicamente pero amplificando su presencia espiritual.
En un pueblo cercano a Sololá, un anciano relató que su bisabuelo había intentado seguirlo una vez, guiado por la curiosidad más que por el valor. Caminó tras el silbido durante horas, internándose entre árboles tan densos que apenas dejaban pasar la luz. De pronto, el sonido cesó, y el hombre se encontró solo, rodeado de un silencio tan absoluto que le oprimió el pecho. Regresó al pueblo sin recordar con claridad cómo encontró el camino de vuelta. Desde entonces, se cree que el sombrerón puede guiar a quien desee, pero nunca hacia donde uno espera. Isabel, mientras tanto, comenzó a soñar con paisajes montañosos envueltos en neblina. En sus sueños veía la silueta pequeña caminando delante de ella, siempre a la misma distancia, imposible de alcanzar. No sentía miedo en esos sueños, sino una tristeza profunda, como si compartiera el peso de una historia inconclusa. En las cercanías del lago de Amatitlán, algunos vecinos dijeron haber escuchado acordes suaves flotando sobre el agua en plena madrugada. No había músicos visibles ni celebraciones nocturnas, solo la melodía persistente que parecía surgir del aire mismo. Los jóvenes del pueblo intentaron mantenerse despiertos para comprobarlo, pero el sueño los vencía cada vez que la música alcanzaba su punto más dulce. El sombrerón parecía moverse sin prisa, como si el tiempo no tuviera significado para él. Las estrellas, ocultas tras la bruma, no lograban iluminar completamente su figura, que permanecía siempre entre luz y sombra. Isabel comenzó a debilitarse de ánimo, no por enfermedad visible, sino por una melancolía que la acompañaba incluso bajo el sol del mediodía. Sus amigas notaron que miraba las montañas con una mezcla de anhelo y temor. Un día, decidió cortar una pequeña parte de su cabello, esperando romper el vínculo invisible que sentía formarse. Pero esa misma noche, el silbido regresó, más cercano que antes, envolviendo la casa como una brisa circular. Al amanecer, encontró nuevas trenzas, esta vez más numerosas, entrelazadas con precisión casi artística. En los caminos que rodean Guatemala, la leyenda volvió a cobrar fuerza con cada relato compartido. Algunos empezaron a verlo no solo como una sombra errante, sino como un recordatorio de amores imposibles y promesas incumplidas. Se decía que mientras existiera en el mundo un corazón que amara sin ser correspondido, el sombrerón tendría razón para seguir caminando. Las montañas guardaron silencio ante esas teorías, envueltas en su eterna neblina. Y en medio de ese silencio, el silbido volvió a alzarse una vez más, perdiéndose entre los pinos como un suspiro antiguo que se niega a extinguirse. La cuarta parte de la historia se abre con una tarde gris en la que las montañas parecían más cercanas al cielo, como si quisieran esconder algo entre sus pliegues de neblina. Isabel ya no podía ignorar lo que sucedía cada noche, y aunque evitaba hablar del tema, sus ojos reflejaban un cansancio que iba más allá del sueño perdido. En los caminos que conducen hacia Zacatepeques, los arrieros comentaban que el silbido había cambiado, tornándose más grave y prolongado. No era un sonido amenazante, pero sí más insistente, como si buscara ser escuchado con urgencia. Una tarde, mientras el sol se ocultaba detrás del volcán de fuego, Isabel decidió caminar sola hasta una colina cercana. Sentía que, si lograba enfrentar aquello que la seguía, tal vez podría liberarse del peso invisible que llevaba en el pecho. El aire estaba quieto, demasiado quieto, y ni siquiera los pájaros parecían dispuestos a romper el silencio. Entonces lo vio, no como sombra proyectada ni como silueta distante, sino como una figura pequeña de pie entre los pinos, inmóvil bajo su sombrero desproporcionado. La capa oscura caía hasta casi tocar el suelo, y sus botas parecían hundirse apenas en la tierra húmeda. Isabel no retrocedió. El sombrerón levantó ligeramente el rostro, pero el ala del sombrero siguió ocultando sus facciones. El silencio entre ambos fue tan denso que el latido de la joven parecía resonar en todo el valle. No hubo gritos ni movimientos bruscos, solo el viento que comenzó a soplar suavemente, levantando hojas secas alrededor. En la distancia, las luces de las casas titilaban como estrellas atrapadas en la tierra. Isabel sintió una mezcla de compasión y temor, una emoción difícil de nombrar. El sombrerón dio un paso adelante, pequeño pero firme, y el silbido emergió de nuevo, esta vez sin misterio, como si fuera un lamento contenido durante siglos. En las cercanías de Chimaltenango, algunos vecinos dijeron haber sentido una ráfaga fría recorrer el pueblo en ese mismo instante. Las campanas vibraron levemente, aunque nadie las tocó. Frente a la figura diminuta, Isabel habló en voz baja, preguntando qué quería de ella. No recibió palabras como respuesta, pero el silbido cambió de tono, volviéndose más suave, casi agradecido.
Por un momento, la joven creyó percibir en la postura del sombrerón algo parecido a la duda. Las historias siempre lo describían como persistente, pero nunca como vacilante. El cielo comenzó a oscurecerse con rapidez y las primeras estrellas aparecieron entre nubes dispersas. Isabel dio un paso más, reduciendo la distancia que durante tanto tiempo había parecido infranqueable. El sombrerón no retrocedió. Su sombra se alargó sobre la hierba, proyectándose más grande de lo que su cuerpo indicaba. En ese instante, Isabel comprendió que la tristeza que lo envolvía no era solo suya, sino compartida por todos los amores que no encontraron destino. El viento sopló con mayor fuerza, levantando su cabello suelto. El sombrerón alzó una mano diminuta, pero en lugar de tocarla, dejó que el aire moviera los mechens libremente. No hubo trenzas esa noche, solo el sonido lejano de la guitarra, flotando como eco entre las montañas. En los pueblos cercanos al lago de Atitlán, algunos afirmaron que la melodía sonó distinta, menos cargada de nostalgia. Isabel cerró los ojos por un instante, y cuando los abrió, la figura ya no estaba. No se desvaneció de manera abrupta, simplemente dejó de ocupar el espacio, como si hubiera sido parte del paisaje desde el principio. La joven regresó a casa con el corazón agitado, pero sin la opresión que la había acompañado durante semanas. Esa madrugada no hubo silbido junto a su ventana. El viento recorrió los techos y los corredores, pero sin cargar consigo aquella nota melancólica. En las montañas de Guatemala, el silencio pareció más profundo que nunca, como si algo antiguo hubiese cambiado. Las madres esperaron el amanecer con cautela, temiendo nuevas trenzas o nuevas historias. Pero el sol salió sin sobresaltos, iluminando los tejados y los senderos de tierra con su luz dorada habitual. Aún así, nadie se atrevió a afirmar que la leyenda había terminado, porque en lo alto de las cumbres, donde la neblina nunca se disipa del todo, siempre puede escucharse, si uno presta suficiente atención, un silbido lejano que recuerda que algunas presencias no desaparecen, solo aprenden a esperar. La última parte de la historia comenzó con una calma inusual que se extendió por varios días, como si las montañas mismas estuvieran conteniendo el aliento. Isabel intentó retomar su vida cotidiana, ayudando en casa y caminando por los senderos con la frente en alto, aunque en el fondo sabía que algo había cambiado para siempre. En los mercados cercanos a Antigua Guatemala, los rumores comenzaron a circular con rapidez, pues la ausencia del silbido resultaba tan inquietante como su presencia. Algunas muchachas confesaron que, en secreto, extrañaban aquella melodía que las mantenía despiertas bajo la luna. Los ancianos, en cambio, advertían que el silencio prolongado podía significar que el sombrerón se encontraba reflexionando en las alturas. Una noche especialmente clara, cuando la luna parecía una moneda de plata suspendida sobre los pinos, Isabel volvió a sentir el viento rozando su ventana. No fue un silbido lo que escuchó primero, sino el leve rasgueo de una guitarra distante. El sonido viajaba desde las montañas cercanas al volcán de agua, descendiendo con suavidad por los valles. Isabel salió al patio sin miedo, con el cabello suelto moviéndose como una sombra propia sobre su espalda. Allí, bajo el cielo despejado, distinguió la pequeña figura en la colina opuesta. El sombrerón no se acercó, permaneció quieto, como si comprendiera que la distancia ahora era necesaria. El viento llevó la música hasta el pueblo, envolviendo las casas con un tono distinto al de antes, menos cargado de lamento y más cercano a la despedida. En las orillas del lago de Atitlán, algunos pescadores afirmaron haber oído la misma melodía, extendiéndose sobre el agua como un suspiro liberado. Las montañas parecían responder con ecos suaves, repitiendo las notas hasta desvanecerlas lentamente. Isabel dio un paso adelante, no para alcanzarlo, sino para demostrar que ya no temía su presencia. El sombrerón inclinó ligeramente la cabeza, gesto casi imperceptible bajo la sombra de su sombrero. En ese instante, la joven sintió que la tristeza que lo acompañaba se volvía más ligera. No hubo trenzas al amanecer siguiente, no hubo sombras proyectadas en la pared ni susurros que interrumpieran el sueño. El pueblo comenzó a recuperar su rutina, aunque con la sensación de haber presenciado algo que pocas generaciones llegan a comprender. En las montañas de Guatemala, el viento siguió soplando entre los pinos, llevando consigo historias antiguas y nuevas. Algunos aseguran que el sombrerón aprendió que el amor no puede forzarse ni retenerse con hilos invisibles. Otros creen que simplemente eligió otro camino, más profundo en la sierra, donde su silbido pueda perderse sin herir corazones. Isabel, por su parte, dejó crecer nuevamente su cabello, no por desafío, sino por decisión propia.
Entendió que el miedo pierde fuerza cuando se enfrenta con serenidad. Las madres del pueblo continuaron contando la leyenda a sus hijas, pero ahora añadían un matiz diferente, recordando que incluso las sombras pueden cambiar. En noches de neblina espesa, todavía puede escucharse un silbido lejano, suave y casi nostálgico. No suena como un llamado insistente, sino como una canción antigua que honra lo que fue y acepta lo que no pudo ser. Dicen que, en lo alto de una colina, puede verse a veces una figura pequeña contemplando el horizonte. Su sombrero sigue siendo amplio y oscuro, pero ya no proyecta una sombra tan pesada. Permanece allí cuando la luna ilumina los valles y cuando la lluvia cubre los senderos con un brillo plateado. No busca ventanas abiertas ni cabellos sueltos. Solo observa, como guardián silencioso de las historias que nacen y mueren entre las montañas. Y así, mientras el viento recorra las cumbres y el eco responda a cada silbido distante, la leyenda de El Sombrerón continuará viva en el corazón de Guatemala, porque algunas presencias no existen para destruir, sino para recordar que incluso la tristeza más antigua puede transformarse cuando encuentra comprensión bajo el cielo infinito de la sierra. Si te gustan mis videos, suscríbete a mi canal y da like, y comparte mis videos con tus amigos o conocidos, y activa la campanita para que YouTube te avise cada vez que suba un nuevo video.